Merhaba herkese. 2019'un son gününden merhaba. Herkese çok güzel bir 2020 senesi diliyorum öncelikle. Sağlıkla geçsin, mutlulukla geçsin. Bu videoda hepinizin çokça sorduğu bir soruya cevap vermek istiyorum. Kaç ilmek başlamalıyım? Herhangi bir obje olur, bere olur, hırka olur, yelek olur, hiç fark etmiyor. Hepsi için aynı şey geçerli. Bunun için ihtiyacınız olan şey mezura, kağıt, kalem, ve şöyle küçük bir ördüğünüz parça. Şimdi ilk başladım. Ne yapıyorum? Önce ipliğime karar veriyorum. Ben bu ipliği seçtim. Burada kullanmak için. Önce üstüne bakıyorum. Kaç numara şişle örülebilir? Eğer şişle öreceksem bunu, tığla öreceksem şunu kullanıyorum. Şişle 4, 5 ya da 4,5 kullanabilirmişim. 6 ile de yapamaz mısınız? Yaparsınız ama 6 ile yaptığınızda öreceğiniz şey geniş olur, bol olur. Ya da 3 numarayla yaptığınızda çok sıkı olur, sert olur. Onun için ipliklerin üzerinde önerilen bilgileri her zaman göz önünde bulundurmakta fayda var. Şimdi 4,5'la da yapabilirsiniz. Ben mesela bugün 4,5 seçtim şişime. Şöyle küçük bir parça yapıyorum. 20 ilmekle. Sonra bunu yaptıktan sonra bir de şunu söyleyeyim, o da çok önemli. Ne yapacağınızı tabii bilip ilk önce ipliğinizi ve şişinizi seçiyorsunuz. Siz bir model beğendiniz, bir bere modeli diyelim ki. Düz bir bere yapmak istiyorsanız bu güzel, bu ideal ama saç örgülü bir bere düşündünüz ya da burgulu bir bere düşündünüz. Böyle bir berede bu ilmekler az kalacaktır. Çünkü bu tip örgüler örgüyü kasar, yani daraltır. Onun için bu sayılardan daha fazla düşünmeniz gerekiyor. Ya da Selanik gibi kendini bırakan örgüler seçtiniz. Diyelim ki delikli bir örgü seçtiniz. Onlar da kendini birazcık fazla bırakır. O zaman da bundan biraz daha az başlamanız gerekiyor. Çünkü siz ne başlayacağınıza, ne model yapacağınıza zaten baştan karar veriyorsunuz. Şimdi diyelim ki ben kendime bere başlayacağım ve düz bir bere yapacağım. Bu iplikten yapacağım, bu şişle yapacağım. Şöyle bir küçük parça yaptım. Zaten bir süre sonra yaptıkça siz de alışacaksınız bunu yapmaya. Sonra bunu ölçtüm. Kaç santimetre diye. Hemen ölçüyorum. Baktım 9 santimetre. Bunu şöyle ölçmeyin. Şöyle. Bunu bayağı açarak ölçün. Çünkü açtığınızda, şişten çıkardığınızda, hatta çıkaralım şişi. Şişten çıkardığınızda biliyorsunuz biraz genişler örgüler. Yine ölçelim. Bakalım fark etti mi? Bakın neredeyse 10 santime yakın oldu. Biz bunu 10 santim diyelim hatta. 10 olsun. Yuvarlak olsun yapacağımız hesap. Şimdi ben kendime yapıyorum ama siz mesela bir çocuğa yapacaksınız. Hep soruyorsunuz, diyorsunuz ki işte 7 yaşında, 3-5 yaşın bir üstü. Ya da diyorsunuz ki 4 aylık. Ya da diyorsunuz ki işte 15-16 yaşında. O zaman bunun bir üstü olmalı. Ben bu tabloları bu videonun sonuna koyacağım. Bir tablo daha koyacağım. Ben onu da çok severek kullanırım hatta. Şimdi diyelim ki benim baş çevrem 60 santimetre. Benimki öyle. Yani birazcık büyük. Aslında 57 olur, ortalamadır bayanlarda. Erkeklerde 60, 59, 58 diye gider. Baş çevresini de şuna göre hesaplayabilirsiniz. Bu başka bir ölçü. Şu da yüksekliği. Baş çevresi şu. İlk baştaki. Bu baş çevresi bölü 3,14 yazmış. Şuna dikkat edin lütfen. Şimdi bunu nasıl hesaplayacağım? 20 ilmek yaptığıma göre 20 ilmeğim 10 santimetre. Kendime 60 santimetre için bir bere hazırlayacağım. Hatta buna 60 demeyelim de bu 52 olsun. Çok yuvarlak olmasın. Bakalım.
20 ilmek 10 santimetre olduğuna göre ben bunu 40 ilmek yaparsam bu 20 santimetre olacak. 60 ilmek yaparsam 30 santimetre olacak. Yani hep üzerine 10 koyuyorum. 10 gidiyor. 10 santimetre. Çünkü 20 santimetrelik ilmeğim 20 ilmekli 10 santimetreydi. 80 ilmek yaparsam 40 santimetre olacak. Bunları hep böyle düşünün. Ve 100 ilmek yaparsam 50 santimetre olacak. Ben 52 santimetre yapmak istiyorum. O zaman bunu 104 ya da 108 gibi başlayabilirim. Çünkü 20 ilmekliğim 10 santimetreydi. Bunun 10 ilmekliği 5 santimetre olsa bana burada 2 santimetre lazım. Hatta 108 bile çok. 104 gibi başlayabilirim. Bunu böyle düşünüyorsunuz ve başlarken de böyle başlıyorsunuz. Bir iki tane dikiş payı koyabilirsiniz. Eğer iki şişle yapıyorsanız. Bunu 104 değil 106 da başlayabilirsiniz. Bir tane bir taraftan, bir tane bir taraftan dikiş payı koyabilirsiniz. O zaman biraz daha düzgün olur. Umarım sorularınıza cevap olmuştur. Eğer sormak isterseniz yine Instagram'dan yazışabiliriz ya da bu videonun altına soru olarak yazabilirsiniz. Tüm sorularınıza döneceğim. Hoşça kalın.